أينك الأضراح أنواض الرب أسنيري وجهه يترو أسنيري وجهه يترو أضحك جايخا أنواض الرب أدبينا فيه نزهو أدبينا فيه نزهو أجولني وصابا غلس الوادي الروح ما تساوته يتسوق الجرح داخل النور سيح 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 اتذرنا داخلي للوباء تحت مزيد يمك الأضراح الوضع الرب أسد عظيم وجهه ينهز أسد عظيم وجهه ينهز أضحك جايخا الوضع الرب الودان لي سنوات الودان لي سنوات أجملني وصاف الناس والوادي ما تساوته يتلاس ما تساوته سيح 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 اتبرنا إذا خليل للوباء أينك الأضراح الوضع الرب ذكر خامة بنت النار ذكر خامة بنت النار أجولني صواب اللس الوضع الرب ما تساوي داخل الزاد ما تساوي داخل الزاد أما السلام والوادي سيح سيح
On reste toujours aux hommages à nos anciens. J'invite mon ami. J'invite mon ami. أماني مدنان من فيه وقت المحاني كل ذي يتحقق القوت يقليدي وشاغلي سام حرب ودين صالحين تتوميني وتصل بعيني تسمح تجيبي صالحين تتومي وصل بعيني اسمح تجيبي
Keren Arabos. Maintenant, je vais inviter une amie qui est chère, Nedia, on appelle Nedia Rabia. En fait, ça m'est arrivé d'avoir des personnes, notamment au centre de Bokhalfa, à Ifmos, en Kabylie, des personnes en fait surnuées. Et il y avait une personne qui m'a dit, ça me touche, malgré, j'entends pas, ça me touche parce que vous faites beaucoup de mimiques quand vous chantez. Et de là, il est venu l'idée de ramener une amie qui fait le langage des signes, justement. C'est un cadeau que je fais pour ce centre et pour tous les handicaps du monde. Hommage à Brahim Israël. Ya çemçenu vendaya Ya çemçenu gedyen الشيخ بالقاسم
Merci. Merci Nadia Rabia. Ne partez pas parce que j'ai un invité de qualité, un grand artiste qui nous vient directement du Kabylie. J'ai nommé Ismaël Kistay. Il va venir juste après la deuxième partie, ça veut dire au premier dans la deuxième partie. Ne partez pas parce que c'est un artiste à découvrir. Merci. Merci Nadia. Après cette première partie